Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Un felis mainta na tur mi amigunan i mi amiganan. Awe mainta mi ke bisa bo ku no tin nada ku ta separá nos for di e amor di Kristu Hesus, ni tribulashon, ni angustia, ni persekushon, ni hamber, ni sunu, ni peliger i tampoko spada. Den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di Esun ku a stima nos. Di e forma aki mi ke deseá bo un felis siman, felis djadumingu, un siman bendishoná. Awe nos ta na 28 di desèmber 2014 djadumingu i awe e título di nos devoshonal ta Dios a avisá nos na tempu. I esaki ta eksperensia di Margarita Diaz de Rodriguez for di Uruguay. Laga nos tin un palabra di orashon. Nos bon Dios, nos ta bin bo dilanti awe meinta, nos ta gradisí bo Señor pa e manera kon bo por a kuida pa nos, Señor kansa i kargá, Señor nos ta bini serka bo pa abo duna nos deskanso, nos ta konvensí Señor ku no tin nada ku por separá nos for di bo amor, danki Señor ku ta bo ta esun ku ta hasi nos vensedor. Na e momentunan aki Señor, papia ku nos, duna nos forsa i kurashi atraves di bo palabra, nos ta pidi bo tur esakinan den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Romanonan kapítulo ocho, vèrsikulo 31. Kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Si Dios ta pa nos, ken por ta kontra nos? Riba un anochi friu, nos yu hòmber a sali pa atendé un asuntu. E tabata tin hopi gana di studia na un skol di industria i e tabata spar pa esaki. Mi tabata kòmbersando ku mi kasá huntu ku mi kuater otro yunan sintá banda di otro ora ku diripiente nos a tende hopi gritamentu i batimentu na nos porta. I e stèm tabata bisa tur desesperá, Señor Rodriguez, nan ta bayendo ku bo yu. Nan a atrak'ele, nan a bati'ele i nan ta hibando bo yu na e riu. Ora ku nan kaba di mat'ele, nan ta tira su kadaver den laman. Hasi lié pa yud'ele, kore, òf nan ta mat'é. Mi kasá a sali kore bai. Ami tabata kier a bai pero mi no a mira ningun hende. Riba kaya no tabata tin ningun hende i esei a laga nos keda asombrá. Mi kasá a kore bai na e riu i el a pidi mi pa mi por a keda kas huntu ku e otro kuater yunan. Mi a kai na rudia i mi a sklama, Señor, salba mi yu! I mi tabata tin sigur ku ta un ser selestial a bati na e porta. Nos kas i tambe e kaya pafó tabata hopi iluminá i e anochi ei no tabata tin ningun hende kanando den e kaya ei. Tabata reina un silensio hopi straño. Mi tin sigur ku promé ku mi a hasi orashon, Dios su protekshon ya kaba tabata riba mi yu. Despues di un ratu, ora ku mi yu i mi kasá a yega kas bèk, mi no a mira ningun marka i ningun raspu na e kurpa di mi yu. Ki Dios maravioso nos tin! Dios a sa di kumpli ku su promesa promé ku mi a pidiel. Ora ku nos a kaba di gradisí Dios e anochi ei pa su milager, mi kasá a bisa mi, Dushi, bo sa, Tur e kosnan ku mi a yega di bisa bo di bo kreensia i di bo fe, awe mi no sa kiko mi tin ku bisa bo pa loke ku mi wowonan a mira. Ora nan a bin bati i grita na nos porta, nos no a mira ningun hende i no tabata tin ningun hende riba kaya tampoko. Pero e bèrdat ta ku nan tabata bati nos yu, pero Dios a sa di kuid'ele i proteg'ele. Pero ami sí tabata sa kiko pa bisa. Danki, Señor, no solamente pa a kuida mi yu, sino danki pa a toka e kurason di mi kasá. Amiga, Dios ta usa hopi strategia pa hasi nos konosé su bèrdat i pa aseptá Hesus komo nos Salbador. Nos ta gradisí Dios i yama Dios danki awe meinta pa e bunita meditashon aki. En bèrdat, si Dios ta pa nos, ken por ta kontra nos? Ku Dios por bendishoná su palabra awe meinta. Laga nos resa. O nos bon Dios ku ta biba den alturan di shelu, Señor, nos ta yama Bo danki awe meinta pa e manera kon Bo ta rekompensá nos fe. Danki, Señor, ku atraves di nos bida otronan por kere den Bo, otronan por hala mas serka di Bo, Señor Dios. Danki, Señor, pa Bo protekshon di dia i anochi. Keda ku nos durante di e dia aki, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amiga, un dushi dia pa bo. Si Dios ta pa nos, no tin nada ku por ta kontra nos. Pues no preokupá pa nada, pasobra nos Dios ta proveé. Te mañan ku Dios su poder. Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo.